Concentrez-vous seulement dans la prière d'abord avant que nous entrions dans la parole. Jetzt möchte ich euch alle auffordern, euch nochmal auf das Gebet zu konzentrieren, bevor wir ins Wort einsteigen. Vous avez écouté les témoignages. Wir haben jetzt die Zeugnisse gehört, Il y a aussi des témoignages qu'on n'a pas écoutés. andere Zeugnisse, die wir nicht gehört haben. L'année était difficile Vielleicht war das Jahr schwierig, et l'année aussi avait de bonnes choses. aber sicherlich hatte es auch gute Dinge. Mais nous voulons entrer encore dans une autre dimension. Aber jetzt wollen wir nochmal in eine neue Dimension Il y a eintreten. bénédiction et bénédiction. Denn es gibt Segen ist nicht gleich Segen. L'année de la bénédiction divine. Es soll ein Jahr des Cette göttlichen année, Segens cette année sein. que nous commençons, c'est l'année de la bénédiction divine. Ist das Jahr des göttlichen Segens. Pour conquérir Wir sollen erobern. une conquête victorieuse. Wir sollen siegreich erobern. C'est pour cela qu'il faut entrer en profondeur. Und dazu müssen wir tief mit Gott verbunden sein. Alléluia. Amen. Concentre-toi vraiment. Also konzentriere dich wirklich darauf, Ouvrez le cœur. dein Herz wirklich zu Parlez à öffnen Dieu. für Gott, zu ihm zu sprechen. Amen. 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 Gloire à Dieu pour le ciel. Lob sei Gott in der Höhe. Nous acclamons très fort le Seigneur. Lass uns klatschen. Nous allons maintenant écouter l'évangile. Jetzt wollen wir das Evangelium hören. Bist du bereit? Ja. Donc aujourd'hui, on va essayer vraiment d'analyser l'évangile de Christ. Heute wollen wir das Evangelium Christi Wort für Wort analysieren. Notre thème, et ça c'est le thème aussi de l'année, Und das ist auch das Thema für das neue Jahr. l'année de la bénédiction divine pour une conquête victorieuse. Das Jahr des göttlichen Segens für eine siegreiche Eroberung. Alléluia. Amen. L'amour de Dieu Die Liebe Gottes est profondément froissé par notre péché. L'amour de Dieu est profondément froissé par notre péché. Froissé, quand un habit qu'on a lavé, qu'on n'a pas repassé, on appelle froissé. zerknittert, okay. Ja. Also die Liebe Par notre Gottes péché. ist zerknittert durch unsere Sünden. En d'autres termes, Mit anderen Worten, quelqu'un qui t'aime, jemand, der dich qui liebt, veut tout faire pour toi, also in seinem Herzen dir nur Gutes erweisen will, mais toi, aber du ton problème est seulement de lui blesser, de lui blesser, de lui blesser, de lui injurer, de lui injurer, de lui injurer. Also du verletzt diese Person dann am laufenden Band. C'est pour cela que l'amour de Dieu est profondément froissé par notre péché et notre infidélité. Tut unsere Sünde und unsere Untreue Gott in seinem Herzen weh. Mais la promesse que Dieu fit à Osée s'applique au monde entier. Doch dennoch richtet sich das Versprechen Gottes an die ganze Welt. Osée, nous allons dans le livre d'Osée, Hosea Osée 13, 13, Osée 13 dans le verset 14. Vers 14. Je les rachèterai de la puissance du séjour de la mort. Je les délivrerai de la mort. Ô mort, où est ta peste? Séjour des morts, où est ta destruction? Mais le repenti se dérobe à mes regards. La parole du Seigneur. Das Wort des Herrn. Soll ich sie vor dem Tod retten? Soll ich sie aus der Gewalt des Totenreiches erlösen? Nein. Der Tod soll sie dahin raffen, das Totenreich sie gefangen nehmen. Ich werde kein Mitleid mehr mit ihnen haben. Amen. Amen. Nous pouvons remercier Dieu pour cela. Und dafür können wir Gott danken. Amen. Nous pouvons remercier Dieu pour cela. Und dafür können wir Gott danken. Nous voyons l'enfer que certains font de leur vie. Nous voyons l'enfer que certains font de leur vie. Und wir sehen, wie manche Leute sich ihr eigenes Leben zur Hölle machen. Et de celle d'autrui. Und auch das Leben anderer zur Hölle Vous machen. savez, si quelqu'un n'a pas la joie, Denn wenn jemand keine Freude si hat, quelqu'un met sa vie à l'enfer, dann macht er schon sein Leben zur Hölle. il fera un effort de mettre tout le monde à l'enfer. Und dann will er auch das Leben aller anderen um sich herum zur Hölle machen. Alléluia. Seul Dieu peut remettre les choses en ordre. Und allein Gott kann die Dinge wieder in Ordnung bringen. La nuit, Dieu doit mettre, cette nuit, Dieu va mettre toutes les choses en ordre. Und heute Nacht wird Gott wieder seine Ordnung Qui ce bringen. soit n'importe quel enfer qui était dans ta Egal vie. welche Hölle oder welches Durcheinander in deinem Qui ce Leben soit ist. n'importe quel enfer quelqu'un a mis dans ta vie. Auch wenn andere Leute in deinem Leben La Bible est claire. Unheil angerichtet haben, das Wort Gottes ist Seul klar. Dieu peut remettre de l'ordre, des choses en ordre. Alle Dinge in seine Ordnung bringen. Et Dieu Und Gott va mettre les choses en ordre. wird seine Ordnung herstellen. Alléluia. Amen. Seul Dieu Gott allein peut remettre les choses en ordre.
kann dir die Ordnung in deinem Leben wiederherstellen. Et cette nuit, Und in dieser Nacht Dieu va mettre l'ordre wird Gott là où il y a l'enfer dans ta vie. seine Ordnung herstellen, Si wo tu die Hölle crois, in deinem Dieu Leben va le faire Wenn cette du glaubst, nuit. wird Gott es tun heute Dieu Nacht. a promis Gott hat que versprochen, cette année, il y aura une bénédiction divine. ein Jahr des göttlichen Et Segens. tu dois conquérir Das heißt, du tous sollst les territoires que tu as perdus, jedes Gebiet que zurückerobern, l'ennemi avait accès. wo der Feind sich niedergelassen hatte. Alléluia. Amen. Nous prenons le camp d'Esther. Also schauen wir Yes. zum Beispiel Esther, Esther qui a prié pour empêcher Naman de tuer tous les Juifs die en captivité. Haman daran gehindert hatte, das ganze Volk der Juden auszulöschen. C'est merveilleux de voir que chaque fois dans la vie des enfants d'Israël, il y avait quelqu'un qui les amenait en enfer. Wenn du die Bibel liest, wirst du sehen, dass immer wieder irgendwelche Feinde aufstanden, die das Volk Israel so das, irgendwie auslöschen wollten oder bekriegten. Mais Dieu choisissait toujours quelqu'un pour le faire sortir de cet Aber enfer. immer erweckte Gott eine Person, die sie aus dieser Hölle herausholte. Alléluia. Amen. Et c'est comme ça que Dieu travaille. Genauso arbeitet Gott. Nous croyons peut-être que nous avons beaucoup de problèmes, très sérieux problèmes que les autres. Manchmal denken wir in diesem Moment immer, dass unsere Probleme noch viel schlimmer sind und noch viel schwieriger Nous, les enfants als de die aller Dieu. anderen. Aber als Kinder Gottes, Nous les chrétiens nés de nouveau. neugeborene Christen, J'aime toujours préciser. das möchte ich immer Un betonen, chrétien né de nouveau wir reden hier nicht über Namenschristen, sondern über Personen, die neu qui geboren vivra sind, die de leben in de Christus. combat en combat. Und wenn du wirklich als neue Schöpfung leben willst, dann wirst du von einem Kampf zum anderen gehen. Notre modèle, c'est les enfants d'Israël. Und wir können es sehen am Beispiel der Kinder Israel. Et vous verrez que les enfants d'Israël avaient chaque fois des combats, chaque fois dans leur vie, il y avait l'enfer. Dass es immer wieder zu kämpfen kam und ihnen das Leben immer wieder zur Hölle gemacht wurde. Mais Dieu les fait toujours sortir. Holte sie immer aus jeder schwierigen Situation Amen. heraus. Quand nous voyons le cas d'Esther, Das Beispiel Esther. c'était vraiment merveilleux. Dans les dernières minutes, Dieu a délivré les enfants d'Israël dans la main de Haman. Es war ein Wunder, wie Gott das Volk Israel in letzter Minute aus Hamans Hand Amen. rettete. Cette nuit, In dieser Nacht Dieu est au rendez-vous ist Gott zu seinem Termin pour erschienen, répondre à tous nos besoins, uns genau das zu geben, was wir brauchen, pour répondre à nos prières. eine Antwort zu unseren Gebeten zu bringen. La Bible nous dit In ceci, der Bibel steht, Dieu a apparu pour la première fois tel un feu. Gott erschien zum ersten Mal als Feuer. Lorsqu'il se révéla à Moïse dans le buisson ardent. Als sich Moses offenbarte in dem brennenden Dornbusch. Et c'est à Moïse que Dieu révéla sa vraie nature. Und Gott offenbarte Moses seine wahre Natur. Un Dieu personnel, Er offenbarte sich als persönlichen Gott, plein de feu als einen Gott des Feuers et de sentiments, und einen Gott, der auch Gefühle qui se verspürt, soucie des hommes et des femmes, der sich sorgt über die Menschen, qui se soucie de nous. der sich sorgt für uns. Et lorsque Dieu parlait à Und Moïse, als Gott zu Moses sprach, il entreprit une nouvelle démarche pour montrer aux hommes qui il était. wollte er einen Neubeginn für das Volk schaffen und er offenbarte sich dem Volk als der ist, der existiert, der ich bin. Il révéla à Moïse son nom Er offenbarte Gott seinen Namen et exposa son identité. und enthüllte seine Identität. Il révéla à Moïse un aspect fondamental et immuable de sa nature. Und er zeigte Moses auch einen unerschütterlichen Bestandteil seiner Natur. Lorsque les flammes du buisson ardent illuminèrent le visage de Moïse, Als die Flammen des brennenden Dornbusches Moses Gesicht erhellten, la Bible nous dit que Dieu déclara, je suis descendu pour les délivrer. wie Gott rief, ich bin herabgekommen, um sie zu befreien. Je suis descendu pour les Ich bin délivrer. herabgekommen, um sie zu Amen. Et befreien. c'est ainsi que nous pouvons aujourd'hui et à jamais les connaître comme celui qui délivre. Und genauso wollen wir Gott heute kennenlernen und ihn immer kennen, als den Gott, der zu uns kommt und uns befreit. Comme notre sauveur, Der uns erscheint als Erretter, notre libérateur. als Befreier. Dieu s'est révélé à nous comme libérateur. Er hat sich uns offenbart als Befreier. Donc il n'a pas changé, il va nous libérer et il libère toujours. Und das war nicht etwas, das er einmalig vollbrachte. Es ist seine Identität. Das heißt, das ist das, was er immer wieder tut. C'est ainsi que nous pouvons apprendre à le connaître. Und wir können ihn kennenlernen. Alléluia. Amen. La Bible dit ceci, In der Bibel c'est steht, moi, ich moi bin, qui suis l'Éternel. ich bin der Herr. Et à part de moi, il n'y a point de Und sauveur. außer mir gibt es keinen Retter. Alléluia. Amen. À travers la Bible, Und durch die Bibel ces messages annoncent la délivrance, la liberté, la fin de captivité et de l'esclavage. wird von einem Kapitel zum nächsten immer wieder die Botschaft der Befreiung verkündet. Das Ende der Gefangenschaft. Et de la défaite. Das Ende der Niederlage. Je sais que tu avais une défaite. Ich weiß, dass auch du die eine oder andere Et Dieu Niederlage connaît erlebt hast. que tu avais aussi Und défaite. Gott weiß, dass du auch eine Niederlage erlebt C'est ce hast. moment de défaite Aber das que ist Dieu genau der vient. Moment, in dem Gott kommt. Oh, alléluia. Amen. Que cet esprit de défaite
dass diese Niederlage nicht zu unserer Tu Mentalität dois le savoir, tu n'as pas de dass, du pouvoir. wissen, dass dieser Geist der Niederlage sich nicht in dir einnisten soll, keine Macht über dich haben soll. Alléluia. Amen. Je suis. Ich bin. Ça, c'est son nom. Das Je ist suis sein venu Name. Ich bin pour les gekommen, sauver. um sie zu retten. Et écoutez mon frère, ma chère. Also hört mir zu. Ça, ce n'est pas seulement ce que je parle, mais c'est la réalité des choses. Das ist nicht nur irgendetwas, was ich erzähle wie eine Geschichte, das ist die Realität Gottes. Dieu est venu intervenir directement dans les circonstances humaines. Er ist aus freien Zügen erschienen. Er ist herabgekommen, um einzutreten in die Situation der Menschen, En fait, de libérer les hommes et les femmes de façon extraordinaire. um die Seinen zu befreien auf unglaubliche Art und Weise. Ma prière cette Mein nuit, Gebet in dieser Nacht, que le Seigneur puisse te délivrer d'une façon auf extraordinaire. eine großartige Art und Weise. C'est un Dieu qui ne ment pas. Denn er ist ein Gott, der niemals Vous lügt. savez, les esclaves en Égypte ne pouvaient s'imaginer de quelle manière grandiose Dieu allait les diriger. Die Sklaven in Ägypten konnten sich nicht vorstellen, was Gott für Pläne hatte, sie zu befreien. Et Dieu libéra Israël d'une manière incroyable. Dass er sie mit solchen großartigen Zeichen und Wundern befreien sollte. Alléluia. Quand je vois cette histoire, j'ai la force de sais que quelque chose qui arrive, Dieu est là. Diese Geschichte gibt mir immer wieder Kraft, denn es führt uns vor Augen, was für Gott alles möglich ist, wie er uns einen Weg und einen Ausweg schaffen kann, wie er gegenwärtig ist und uns befreien kann. Dieu défia l'homme le plus puissant sur la terre, Pharaon. Denn Pharao war damals Roi der d'Égypte. mächtigste Mann der Welt, der König von Ägypten, und Gott forderte diesen Mann heraus. Aussi que toute son armée, Zusammen mit seiner ganzen Armee, ses chars, ses all den guerriers, Wagen und Kriegern, ses lanceurs, ses jovals, tout le monde. mit Lanzen, Schildern und Schwertern ausgerüstet. Mais la Bible nous dit que Dieu triompha. Gott stellte sich ihnen entgegen. Toi, tu dois triompher. War siegreich. Und Dieu genau en sollst toi, siegreich tu vas sein. triompher. Du sollst triumphieren mit Que Gott. personne ne te décourage. Lass niemanden dich Que entmutigen. aucune autre chose Lass nichts ne te anderes. décourage Nichts pour in prouver dieser que Welt. c'est plus puissant dans ta vie. Non, Möge Dieu nichts est dir plus puissant que glauben, tout. dass irgendetwas mächtiger wäre als Gott. Das ist es nicht. Denn Dieu, Gottes Macht übersteigt alles. Alléluia. Amen. Dieu triompha d'une victoire Gott errang einen Sieg, qui restera unique dans l'histoire de l'humanité. der einzigartig bleiben sollte in der Geschichte der Vous savez ce Menschheit. que Dieu fait toujours extraordinaire Was Gott macht, ist immer unglaublich. et ça nous dépasse. Es übersteigt immer unsere Il Vorstellungskraft. est Dieu. Er ist Gott. La Bible dit ceci. In der Bibel Dieu steht- dit, j'exercerai le jugement contre tous les dieux de l'Égypte. Gott verkündete, ich werde Gericht halten über alle Götter Ägyptens. Je ne sais pas quel est Dieu qui se proclame Dieu dans ta vie. Und wer oder was hat sich als Gott selbst verkündet und selbst Dieu de erkannt in peur, deinem Leben? Dieu de Ist es vielleicht désespoir, Angst und Hoffnungslosigkeit, die sich Dieu de Gott maladie, gemacht haben oder Dieu Krankheit de in quoi? deinem Leben? Was sind die anderen falschen Götter, die in deinem Leben regieren? Amen. mais Dieu dit ceci. Aber Gott spricht. J'exercerai des jugements contre tous les dieux qui se proclament dans ta vie. Über alles, was sich in deinem Leben als selbst ernannt hat als Gott. Alléluia. Amen. Dieu frappa tout ce que les Égyptiens adoraient. Und dann schlug Gott alles, alle Götzen, alles, was die Ägypter anbeteten. Dieu plongea le pays dans les profondes Er ténèbres. tauchte das Land in tiefe Finsternis. Là où nous prêchons l'évangile, Und immer wenn das Evangelium dans gepredigt le camp de wird, l'ennemi, im Lager des Dieu a Feindes, plongé une ténèbre. Il ne peut pas s'en sortir. da taucht Gott alles in Finsternis, sodass sich nichts mehr rühren kann. Tous les dieux All die falschen Götter, que all die Götzen, l'Égypte adorait, die die Ägypter anbeteten, Dieu plongeait le pays dans les profondes ténèbres et les étoiles n'étaient plus visibles. selbst die Sterne leuchteten nicht mehr. Le feu de Dieu amena sur tous les pays de terribles intempéries. Und das Feuer Gottes brachte furchteinflößende Stürme über das Land. Et la grille tira des hommes et des animaux et détruisit toute la végétation. Und die ganze Vegetation verschwand. Alles wurde verzehrt von Gottes Feuer. Je dis cette parole que je prêche maintenant. Dieses Wort, das ich jetzt predige, Là où toi tu es lié, also wo du gebunden bist, n'importe quel esprit egal welcher Geist, va vivre cette histoire vraie, wird jetzt cette am nuit. eigenen Leib diese Geschichte erfahren in dieser Nacht. Alléluia. Amen. Lorsque Pharaon défia une dernière fois Und Dieu, als der Pharao ein letztes Mal Gott herausforderte, Dieu fraya un chemin à travers la mer Rouge da schuf Gott einen Weg durch das Rote Meer, et noya toute son armée dans une immense vague. sodass die ganze Armee des Pharao in einer riesigen Welle ertrank. Écoute mon frère, ma soeur. Also hört mir Ma zu, meine prière Brüder und pendant ce Schwestern. temps, Mein ma Gebet prière in était diesem que Moment ist, quelque chose, il y a une chose qui vient dans ta vie et qui revient toujours. Même quand tu pries, ça revient toujours. dass was auch immer da so hartnäckig immer wieder in deinem Leben immer wieder kommt. Il y a des situations, même si tu t'échappes, ça revient toujours. Ça revient toujours. Von der Zeit entflohen warst, dann kommt es doch wieder und immer wieder.
Et toi-même, tu connais la chose. Und du weißt ganz genau, Toi-même, wie tu du connais sitzt. ces pensées-là. Du selbst kennst diese Gedanken. Alléluia. Mais ce soir, Und heute Nacht Dieu va frayer un chemin. wird Gott einen Weg bahnen. Et Dieu va détruire Er ça wird diese wiederkehrende pour Sache toujours. ein für alle Mal La Bible dit que les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus jamais. Die Ägypter, die ihr heute seht, werdet ihr schon morgen nie mehr sehen. Alléluia. Amen. La peur que tu vois aujourd'hui, Also sei es diese Angst, Tu ne le verras du heute jamais. siehst, wirst du dann nie wieder sehen. l'échec que tu vois Oder dieses aujourd'hui, Versagen, das tu dir ne le vor verras Augen- jamais. wird dir nicht mehr vor Augen stehen. Oder das Versagen, worin du immer versagt hast, wirst du dann nicht Il y mehr a versagen. beaucoup, très bien. Tout, même ce que je n'ai pas cité, toi-même tu connais dans ton cœur. Auch ähnliche Dinge, die ich vielleicht nicht aufgezählt habe, aber du selber Tu ne le verras weißt jamais. es in deinem Herzen, was auch immer es ist, du wirst es nicht wiedersehen. Alléluia. Amen. Moi j'aime Dieu. Ich liebe Gott. Il savait déjà bien. Und er wusste schon, Si je laisse Pharaon vivre dass wenn er den Pharao am Leben lässt, avec son armée, diesen Pharao il mit va seiner Armee, suivre les enfants d'Israël wird er nicht jusqu'à Canaan. loslassen, wird er das Volk Israel bis nach Jusqu'à Kanaan Canaan. wird er ihnen nachjagen, Donc je dois bis ins finir avec Verheißene Land. définitif. Also hat Gott erkannt, dass er dieser Geschichte ein Ende setzen muss. Alléluia. Amen. La Bible nous dit ceci. In der Bibel steht, Il frayait un chemin à travers la mer Rouge er bahnte einen Weg durch das Rote Meer. et noya toute son armée dans une immense Und vague. er trank die ganze Armee des Pharao in On einer ne einzigen- retrouva jamais ces malheureux soldats. dass keiner von diesen unglücklichen Soldaten, J'ai als dit wieder- ces malheureux soldats, on ne trouva personne. keiner hat auch nur einen dieser Soldaten mehr gefunden. Tous les esprits méchants contre ta Die vie, bösen Geister, die gegen dich sind, gegen, contre la volonté de Dieu. gegen den Willen Gottes, Ce moment, je demande à Dieu d'aller secouer partout où ils dass er sont. hingeht und sie erschüttert überall, wo sie Que sind. personne ne sortira innocent. Dass keiner bestehen bleibt. Alléluia. Amen. Parce que la grandeur de sa puissance est le même que celle qui ébranla Pharaon à son trône élevé. Denn die Größe der Macht Gottes ist immer noch die gleiche, die Pharao einst auf seinem Thron erschütterte. Et sa puissance se manifeste pour détruire les œuvres du diable Und Gott zeigt, er erweist seine ganze Macht, um die Werke des Teufels in der Finsternis niederzureißen. et pour faire fuir les démons avec terreur. Und um alle Dämonen und bösen Geister in deinem Leben zu vertreiben. Alléluia. Dass sie fliehen Golgotha, voller Angst. Golgotha est le lieu où le feu nouveau de Dieu brille avec avec une force plus grande. Denn Golgotha ist der Berg, wo das Feuer Gottes in noch mächtigerer Flamme entfacht wurde. Jésus a exposé son cœur Jesus hat sein pour ganzes toi. Herz für dich ausgegossen. Alléluia. Amen. Dieu a des méthodes. Und Gott hat seine Wege. Quand nous allons dans la Bible, Wenn wir in die Bibel schauen, les Syriens avaient pris tout ce qu'Israël avait. kam das Volk der Assyrer, die alles an sich rissen, was Israel Et les besaß. Syriens avaient une armée très puissante. Sie hatten ein mächtiges Heer. Et que Israël ne pouvait rien faire devant eux. Und Israel konnte nichts gegen sie ausrichten. Mais Israël avait Dieu. Aber sie hatten Gott. Alléluia. Un jour, Und eines Dieu a Tages envoyé le bruit énorme des armes de destruction massive dans les camps des Syriens. schaffte Gott ihnen Hilfe im Angesicht dieser Übermacht, einfach indem er einen Lärm auslöste. Aucun militaire était là pour Israël. C'est Dieu lui-même qui envoie seulement le bruit des armes de destruction massive. Keiner von der Armee Israels war dort, doch Gott schuf einen so großen Lärm im Lager der Feinde, dass sie von Angst ergriffen wurden. Et la Bible nous dit In der que Bibel steht, le camp était vide. alle sind weggerannt. Ils ont fui. Sie haben das Weite, Et ils ont laissé tout. die Feinde haben ein leeres Lager zurückgelassen. Quand Israël sortait, Und als Israel dann auszog, les Égyptiens ont donné tout ce qui retenait pour Israël. und auch beim Auszug der Kinder Israels aus Ägypten, hat das Volk Israel noch Schätze mitgenommen. Ja. Alléluia. Et chaque fois, Und immer Dieu a des méthodes hat Gott pour seine anéantir notre ennemi. Methode, um den Feind zu besiegen. C'est ainsi qu'Israël ne perdait rien. Und in diesem Fall hatten die Kinder Israels nichts verloren, obwohl sie Sklaven Je crois qu'il y a waren. quelque chose que tu crois que tu as déjà perdu. Vielleicht denkst du, du hast schon so viel verloren. Mais je vais te dire, tu n'as encore rien perdu. Ich sage, du hast nichts verloren. Je sais que tu regardes ton âge Ich peut-être. weiß, vielleicht Je schaust sais du que tu auf das regardes, Alter. les possibilités sont moins, les choses sont moins, mais je vais te dire une fois, tu n'as encore rien Das perdu. ist spät, aber ich versichere dir, du hast nichts verloren. Dieu dit que vous allez récupérer tout ce que vous croyez être perdu. Gott hat uns versprochen, dass wir alles zurückbekommen werden, dass er uns alles zurückerstatten wird, was wir verloren Et ça, c'est haben. la volonté de Das ist Dieu. der Wille Gottes. Alléluia. Amen. Il y a une parole qu'on va finir avec aujourd'hui, Und wir qu'on va, wollen qu'on va travailler ensemble. Wort noch zusammen schließen. C'est vraiment merveilleux. Es ist ein wunderbares Wort. Alléluia. L'histoire merveilleuse de l'Exode. Der Auszug aus Ägypten. Nous pourrons penser que la délivrance ne concernait qu'une nation.
à un moment précis dans le passé. Man könnte meinen, durch diese Geschichte, dass sich diese Befreiung einfach nur auf einen Zeitpunkt in der Vergangenheit oder für ein bestimmtes Volk. Donc, le livre d'Exode, nous croyons seulement que c'est Dieu a libéré seulement la nation d'Israël. Hat Gott nur das Volk Israel befreit? Mais ce n'est pas vrai. Nein, La délivrance est bien plus que cela. denn die Befreiung, über die wir reden, ist noch viel mehr als diese Geschichte. Exode n'était qu'une simple démonstration. Denn diese Geschichte war nur eine Erweisung Gottes. L'histoire de l'Exode nous parle de Dieu Da geht es um Gott. et nous montre qui est permanent. In dieser Geschichte sehen wir, wer er ist und wer er immer ist. Alléluia. Qu'il n'est pas seulement, il était à l'époque. Daraus sollen wir nicht lernen, wie er war, sondern wie er ist. Il est permanent Denn Gott ist ewig. pour tout le monde. Und er ist derselbe für jeden Car Menschen. Dieu ne change pas. Denn Gott verändert sich nicht. Dieu ne change pas Gott verändert sich nicht. et il ne changera Er jamais. wird sich nie verändern. Ce qu'il a fait dans l'Exode, il fait ça aujourd'hui. Also das Werk, das er für die Kinder Israels vollbrachte, das wird er auch heute tun. Il a donné et il donne toujours la délivrance au monde entier. Denn er erweist diese Befreiung immer wieder, überall in der ganzen Pour toute Welt, l'éternité. bis in alle Ewigkeit. Alléluia. Amen. Le grand problème du monde aujourd'hui est que les gens se consacrent dans le péché. Das Problem ist, dass die Menschen sich der Sünde verschrieben haben. Tout comme Israël vivait sous l'esclavage Wie das Volk de leurs Israel, maîtres égyptiens. sich gebeugt hatte unter die Sklaverei und die Herrschaft der Ägypter. Et l'homme vit sous l'esclavage de la paix, de beaucoup de choses de ce monde. Und genauso sind viele heute Sklaven in der Welt. Sklaven der Sünde, der Angst und vielerlei Dinge. C'est le Dieu qui va briser ces péchés, ces mauvaises choses en nous. Und es ist allein Gott, der diese bösen Dinge in uns brechen kann. Pour libérer Israël de l'Égypte, Und um das Volk Israel aus Ägypten zu befreien, Dieu a simplement envoyé des plaies sur le ciel. hatte Gott seine Plagen und seine Zeichen am Himmel. Mais pour racheter toute l'humanité, Doch um des die ganze péchés, Menschheit von der Sünde zu retten, il a envoyé du ciel son propre sandte er fils. seinen Sohn vom Himmel. Jésus est venu pour toi et pour moi. Jesus ist gekommen für dich und für Il a mich. brisé le péché. Er hat die Sünde der Welt hinweggenommen. Jésus-Christ est le seul qui pouvait véritablement éradiquer le péché. Und er ist der Einzige, der die Macht der Sünde überwinden konnte. Lui seul se charge de la délivrance. Und damit hat er dieses Werk der Befreiung an sich genommen. Il est le Saint, le Fils de Dieu, sans péché. Und Jésus-Christ le Seigneur. Jesus Christus ist heilig, ohne Sünde. Alléluia. Si personne n'avait besoin de la délivrance, Dieu n'aurait pas envoyé le Christ pour nous racheter. Und wenn kein Mensch Befreiung bräuchte oder wenn wir sie irgendwie anders hätten bekommen können, dann hätte Gott auch nicht seinen Sohn Jesus Christus zur Befreiung gesandt. Il y a un philosophe, les gens qui étudient la philosophie, il y a un philosophe français, Jean-Jacques Rousseau, qui disait toujours « L'homme est né libre, mais partout, il est enchaîné. » Rousseau sagte, der Mensch ist frei, aber doch überall gebunden. Alléluia. La Bible exprime en un mot, le monde entier est au pouvoir du malin. In der Bibel lesen wir, die ganze Welt unterliegt der Macht des Bösen. Il nous a séduits. Denn die Menschheit ist gefallen. Il y a des milliers de tentations, Und überall lauert die Sünde. des désirs, Werden Menschen verführt, d'habitude, de la dépendance. sei es durch Abhängigkeiten, Il y a la dépendance, habitudes. Gewohnheiten, toutes ces choses. all diese Dinge. Mais nous lisons ensuite, Jésus est venu. Doch, dann lesen wir auch, dass Jesus gekommen ist. Non seulement venu. Nicht nur gekommen. Retenez cette parole ce soir. Diese Worte müssen wir C'est festhalten. une parole de délivrance. Denn das sind die Worte der Befreiung. Si nous allons à Dieu, nous devons savoir comment il est. Wenn wir zu Gott kommen, müssen wir auch Erkenntnis haben darüber, wer er ist. Qu'attendre de lui? Was wir von ihm erwarten können. C'est comme si nous allons à un docteur, Genauso wie wir zum Arzt gehen nous attendons la guérison. und eine bestimmte Erwartung haben. Wir wollen gesund werden. Yaodanai. Mais Actes des Apôtres dit ici au verset 38, il nous dit Jésus allait de lieu en lieu, on faisait du bien et on guérissait tous ceux qui étaient sous l'empire du diable. Also müssen wir auch wissen, was können wir von Jesus erwarten. In der Bibel lesen wir in der Apostelgeschichte, Jesus zog von Ort zu Ort. Er befreite alle, die in der Gefangenschaft des Bösen waren, und er tat Gutes. Parce que Dieu est avec lui. Denn Gott war mit ihm. Alléluia. Ce soir, Heute il est là. Abend ist er da. Amen. Amen.
Nous allons maintenant descendre. On désordre maintenant. Und jetzt gehen wir noch weiter. Peut-être que nous croyons seulement que c'est nous qui avons des problèmes, c'est nous qui avons des combats. Le combat existait depuis, mais Dieu délivre toujours. Pourquoi il ne va pas te délivrer toi? Tu vas faire l'exception. Also, wenn du dich wieder in Kämpfen vorfindest, dann denke nicht immer ich oder so. Dann musst du einfach wissen, jeder hat Kämpfe und es werden auch immer wieder Kämpfe kommen. Aber Gott ist es, der uns befreit. Alléluia. Nous allons prendre un exemple dans la Bible d'une femme que nous appelons Déborah. Und wir wollen noch das Beispiel von Deborah anschauen. Il est merveilleux de voir comment la parole de Dieu peut nous émouvoir. Und das zeigt uns, wie das Wort Gottes uns bewegen kann. Cette parole de Juge 5, 16 à 20, comment Dieu l'a fait vraiment dans ma tête, dans mes pensées. Im Buch Richter ab Vers 16. Es ist einfach unglaublich, wie Gott durch diese Geschichte zu mir gesprochen hat. Laissez-moi d'abord vous rappeler que pendant la période des juges, In der Zeit der Richter Israël a eu de nombreux hauts et les bas. ging das Volk Israel durch Hoch und Tief. Laissez-moi te dire, toi, Also möchte ich dir auch sagen, 2025, 2006 tu as eu des hauts et les bas. bist du auch durch Hoch, Les hauts et les bas. auch durch Hoch und Tief. Alléluia. Et Israël, dans la période des juges, il y avait les hauts et les bas. Genauso wie im Buch Richter sehen wir auch, wie das Volk durch Hoch und Tief ging. Dieu n'a pas abandonné Israël dans ces hauts et les bas. Doch in diesem Hoch und Tief hat Gott niemals sein Volk im Stich Dieu gelassen. n'était pas encore abandonné pour les hauts et les bas. Auch wenn du durch Hoch und Tief gehst, wird Gott dich nicht verlassen. C'est son temps qui vient pour te délivrer. Denn er hat immer seine festgeschriebene Zeit, wenn er erscheint, um dich zu befreien. Alléluia. Il avait vraiment des hauts et les bas chaque fois. Und das Volk erlebte Hoch und Tief, immer wieder. Le peuple était souvent oppressé par les envahisseurs. Und es wurde oft bedrängt durch andere Armeen, die in das Land eindrangen. Comme toi, tu es oppressé. Genauso wie auch Il y a toujours des envahisseurs dans ta vie. was durch andere Mächte, die eindringen wollen in dein Leben. Si ce n'est pas quelqu'un au travail qui te dérange, si ce n'est pas une maladie qui te dérange, qui n'est pas quelque chose que tu aimes mais vraiment accomplir avec Dieu dans ta vie. Je ne vais pas citer toutes les choses, tu connais la chose là qui t'envahit Du weißt toujours. ja, woher die Kämpfe in deinem Leben kommen. Alléluia. Amen. C'était comme ça avec Israël. Und genauso widerfuhr es dem Volk Gottes schon damals. Dieu élevait alors des chefs pleins de charisme pour les unir et les aider à se défendre. Und dann erweckte Gott immer wieder charismatische Personen im Volk, die das Volk vereinen konnten. Alléluia. Donc un chrétien doit se défendre. Auch ein Christ muss beständig sein und sich verteidigen können. Vous me comprenez bien? Tu dois se défendre. Du musst fähig sein, standzuhalten. Si tu es là pour pleurer. Und nicht nur da sitzen und heulen. Non. Nein, Tu dois se défendre. du musst dich verteidigen Et können. tu dois chercher à qui tu peux être ensemble pour défendre. Und du musst auch wissen, wer die Leute sind, mit denen du dich zusammen verteidigen kannst. Alléluia. Je suis le bon candidat. Le bon candidat. Ah, und ich stelle mich euch zur Verfügung, Si tu veux, gemeinsam zu kämpfen. je suis prêt de combattre avec toi. Ich bin bereit, mit dir zu kämpfen. Mais pas de pleurer avec toi. Aber nicht zusammen mit dir zu weinen. Vous me Also im comprenez? Sinne von beschweren. Non. Nein. La Bible dit In der que Bibel steht, Dieu Gott amenait toujours quelqu'un sandte immer wieder pour se réunir Leute, afin qu'il puisse se défendre. wählte Personen im Volk, Je suis la personne que Dieu a choisie die das Volk führen und konnten, um es siegreich zu verteidigen. Und auch heute hat Gott mich auserwählt. Je suis la personne que Dieu a choisie de se réunir avec toi pour combattre. Als jemand, der sich mit dir verbindet im Kampf, sodass du siegreich wirst in deinen Kämpfen. Peut-être tu cherches ailleurs. Vielleicht suchst du hier und da nach Ah, Hilfe. I wash my hand. Dann habe ich nichts damit zu tun. Alléluia. Écoutez bien. On ne dit pas que Dieu a envoyé quelqu'un pour pleurer avec eux. Il nous a envoyé quelqu'un pour se réunir et se défendre. Gott erwählte keine Leute für das so Klagelieder zu singen im Volk. Nein, er erwählte Leute, um sie im Kampf zu verteidigen und ja. Alléluia. L'un de ces juges était une femme, Und eine dieser Richter war eine Frau, Déborah, Deborah, qui était aussi prophétesse. die auch eine Prophetin war. De son temps, Und zu ihrer Zeit un roi cananéen, war ein son nom kanaanischer était Jabin, Mann namens Jabin, envoyait ses hommes pour piller der seine Leute et schickte, tuer. um zu plündern und zu töten. Regarde comment le diable est en train de te piller. Siehst du nicht, wie der Teufel dich ausplündert? Il pille ta joie, Wie er deine Freude raubt, il pille ta paix, deinen Frieden,
il pille toute ta bénédiction. deinen ganzen Segen zertrampelt. C'est un pillage que tu ne Er comprends même beutet pas. dich aus, maßlos. Alléluia. Und du hast es noch nicht mal gemerkt. Tu as même l'argent, mais il te pille. Du hast Geld, aber er plündert dich aus. D'accord? Verstehst du? Pillage systématique chaque jour de ta vie. Eine systematische Ausplünderung, Tag für Tag in deinem Leben. Il n'y a aucun pillage au-delà si tu n'as plus la joie, la paix, l'espoir dans ta Und vie. es gibt keine schlimmere Ausplünderung, als wenn du keinen Frieden, keine Freude und keine Hoffnung mehr in deinem Leben Ça veut hast. dire que quelqu'un t'a dépouillé de tout. Das heißt, dann hat dich schon jemand von Kopf bis Fuß beraubt. Tu dois refuser cette pillage à partir de ce soir. Von heute an musst du dich weigern, ausgeplündert zu werden. Personne ne peut piller ta vie. Lass niemanden dich mehr deines Lebens berauben. Et c'est comme ça à l'époque des prophétesses, ces rois-là, Jabin, venaient piller le peuple d'Israël. War der Zustand des Volkes Israel, als Jabin es ausplünderte. Si quelqu'un te pille, cela veut dire qu'il te tue déjà. Und wenn jemand dich ausplündert, das heißt, er nimmt dir alles weg, was du hast. Quand nous parlons dans la Bible de la mort, ce n'est pas d'abord dans la chair, c'est d'abord spirituel. Vom Tod die Rede ist, dann meint das nicht immer nur den körperlichen Tod, sondern La auch geistlichen. première des choses que le diable fait, c'est de tuer Das allererste, ta foi, was der Teufel töten de will, tuer ta vie spirituelle, ist dein geistliches de Leben zu töten, détruire, de deinen te Glauben piller, zu de te töten, mater ta vie spirituelle, de perdre l'espoir. sodass du die Hoffnung verlierst und dein geistliches Leben nicht mehr existiert. Un chrétien, quand tu perds déjà l'espoir, tu es déjà Wenn du mort. Hoffnung verloren hast, dann bist du bereits tot. Alléluia. Amen. Et il y avait encore un danger personne Und da war noch eine gefährliche Person, que Jabin envoyait. die von Jabin gesandt war. Sous l'ordre le nom c'était Sisera. Sisera. Et Déborah fut poussée par l'Esprit de Dieu Und Deborah war angetrieben vom Geist Gottes, à résister. Widerstand zu C'est leisten. pour cela que la vie spirituelle est tellement fondamentale. Deswegen ist das geistliche Leben so fundamental. Si tu n'as plus la vie spirituelle, Wenn du kein geistliches Leben mehr tu n'auras hast, plus une direction du Saint-Esprit. dann wirst du auch keine Richtung vom Heiligen Geist Si tu bekommen. n'as plus la direction du Saint-Esprit, Wenn du keine Richtung vom Heiligen tu es Geist déjà hast, un mort vivant. dann bist du schon lebend tot. Alléluia. La Bible nous dit que Déborah fut poussée par l'Esprit de Dieu à résister. Deborah war erfüllt vom Heiligen Geist, angetrieben vom Heiligen Geist, um Widerstand zu leisten. En tant qu'une femme, elle n'était pas roi. Sie war keine Königin. Cela veut dire qu'il n'y avait pas il n'y avait pas une autre autorité plus que cela. Donc il était approché seulement par son esprit, par l'Esprit de Dieu. Und der Propheten. Und das heißt, sie trat einfach auf in der Autorität Gottes. Il n'était pas habillé comme roi David ou pour combattre, Sie war nicht comme un homme. König, so wie David später König war. La Bible nous dit, elle utilisa sa capacité de persuasion pour inciter les hommes d'Israël à rassembler les tribus sous la direction de Barak. Doch sie versammelte die Leiter des Volkes und überzeugte auch die Männer, sich zu verteidigen. En cette femme, je vais l'embrasser au ciel. Und diese Frau will ich im Himmel umarmen. Sa tête a fonctionné. Sie hatte wirklich einen guten Kopf. Même dans le combat Auch spirituel, im geistlichen tu as Kampf besoin de l'Esprit de Dieu pour avoir la révélation. und Offenbarung. Si tu n'as pas la Wenn révélation, du keine c'est Offenbarung rien. hast, ist es nichts. Prier sans révélation, c'est rien. Ein Gebet ohne Offenbarung wird nichts vermögen. Ba, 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 ba. Wird nur aus leeren Worten Quand bestehen. le vent arrive, Und wenn dann tu der es Wind KO. kommt, fällst du um. Alléluia. Déborah reçut une direction claire de l'Esprit Saint. Deborah hatte eine klare Linie vom Geist Gottes empfangen. Il prend Barak, il le met devant. Nahm Barak und stellte ihn vorne an Et il cherchait à rassembler le peuple und versuchte das ganze Volk zu mobilisieren, pour combattre ensemble. zusammen zu kämpfen. C'est pour ça le moment de prière, il y a des gens quand on dit nous avons la prière et ils sont à la maison. Und manchmal bleiben die Leute aber zu Hause. Auch wenn wir C'est sagen, le es ist temps de okay, prière, bleiben c'est die nous nous Leute mettons zu Hause. ensemble pour briser les choses. Aber wir sollen uns versammeln im Gebet, um Dinge zu brechen. Alléluia. La Bible nous dit ceci. In der Bibel steht, Un messager de Déborah ein qui Botschafter, détenait la lettre de Déborah der die Briefe Deborahs verbreitete. pour aller donner le message au père de Jaboulon et le Népal. Er brachte sie in alle Gebiete des Landes. Les deux hommes travaillaient dans les champs et le village sous soleil chaud. Und da waren zwei Männer, die in der glühenden Sonne arbeiteten. Les hommes jeunes et solides. Gut gebaut. Ils attendaient la fin du jour. Und sie warteten schon auf den Feierabend Tout errait. und freuten sich darauf.
Pourquoi ils sont maintenant vraiment? Parce que bientôt le travail va finir, va aller rencontrer leurs femmes et leurs enfants. Sie freuten sich, dass die Arbeit endlich abgeschlossen sein wird, sodass sie zu ihren Frauen und Familien zurückkehren können. Les hommes zen et solides Voilà. attendaient la fin du jour tout heureux de retrouver leurs jeunes épouses Schon et leurs glücklich enfants. dem Feierabend entgegensahen, um ihre schönen jungen Frauen und Kinder wiederzusehen. Et ils se rassembleraient autour de l'envoyé pour attendre et considérer l'appel des services de Déborah. Und dann erhielten sie den Aufruf zum Dienst von Deborah. Déborah dit, venez, Deborah sagte, kommt, vos frères meurent ici. eure Brüder sterben. J'ai besoin que vous veniez. Ich brauche eure Unterstützung, J'ai besoin que vous veniez pour que nous combattons, pour que nous libérons le pays. sodass wir das Volk befreien. Gloire à l'Éternel. Und gelobet sei der Herr. C'est ça, ces deux hommes, comment il dit, gloire à l'Éternel. Dass diese zwei Männer zustimmten und sagten, gelobet sei Gott, Il a envoyé quelqu'un der jemanden gesalbt pour nous hat, conduire. um uns zu führen. Maintenant, mettons fin à l'harcèlement constant de Jabez et de ces bandits césaires. Also lasst uns dieser Gewaltherrschaft Jabins endlich ein Ende setzen. Alléluia. Amen. Vous devez mettre fin à cette oppression du diable dans vos vies. Und genauso müsst auch ihr der Unterdrückung des Teufels in eurem Leben ein Cet Ende setzen. harcèlement, vous devez arrêter ça. Heute, jetzt und hier müsst ihr dem ein Ende setzen. Les deux hommes avaient dit, nous avons déjà nage folle, ça doit finir. Genauso wie diese zwei Männer sagten, wir haben schon lange die Nase voll. Jetzt endlich wird es ein C'est Ende le temps geben. maintenant. Jetzt ist die Zeit. Ne soyez pas toujours là pour pleurer les mêmes problèmes. Il y a un moment que ça doit s'arrêter. Weinen über dieselben Probleme. Sie müssen einmal ein Ende haben. Alléluia. Amen. Maintenant, on doit arrêter ça. Also jetzt müssen sie gestoppt werden. Merci Dieu pour Déborah. Danke Gott für Deborah. Alléluia. Amen. Est-ce que tu peux prier même ce soir? Merci Dieu pour apôtre. Kannst du auch mal sowas beten? Danke Gott für Apostel. Ja, danke. Merci parce que tu nous as donné un homme qui ne jette jamais l'éponge. Dass du uns einen Pastor geschenkt hast, der niemals das Handtuch wirft. Jamais. Niemals. Même si le sang coule, nous deux, ça va couler. Auch wenn das Blut schon fließt, dann soll es halt fließen. Never Wir give werden up. weiter kämpfen, niemals aufgeben. Alléluia. Amen. Tu peux doucement merci Seigneur pour l'apôtre. Also sei doch dankbar für Gott. Halleluja. Gott für Apostel. Parce qu'on va combattre jusqu'à ce que ce bandit va partir. Denn wir werden kämpfen, bis diese Ce soir, nous Verbrecher dérangeons tous les bandits devant ta vie. aus deinem Leben rausgeschmissen sind. Tu as droit à recevoir tout ce que tu en as besoin dans ta Du hast vie. das Recht, alles zu empfangen in deinem Leben. Tout ce qui est sur la terre, Dieu a créé Alles, pour was für toi. dich bestimmt ist, denn Gott hat alles für dich erschaffen. Alléluia. Amen. Nous allons soutenir jusqu'au bout. Und wir werden durchhalten bis zum Ende. Dis à Déborah, Also richte Deborah. nous aus. arrivons. Wir kommen. Elle peut compter sur nous. Sie kann auf uns zählen. La Bible dit qu'il embrassait leurs enfants et leurs femmes Und sie en larmes. ein letztes Mal ihre Kinder und ihre Frauen in Tränen. Il était assez avec Sisera. Denn sie hatten genug von diesem Sisera. Et les hommes partirent au combat. Also zogen sie in den Kampf. Avec l'homme roi. Zusammen mit den anderen Gesalbten Gottes. Comme Déborah était déjà roi. Genauso wie Deborah gesalbt On war. s'allie avec eux, Sie haben avec sich ihr elle. verbündet. Dieu était là. Sie haben sich ihr angeschlossen. Alléluia. Und Gott war mit ihnen. Zabulon est un peuple qui affronte la mort. Sebulon war ein Volk, das dem Tod ins Auge sah. Toi, tu es comme Zabulon. Und du sollst heute wie Sebulon Tu es sein. né de nouveau. Neu geboren. Tu peux affronter la mort. Also da du neu geboren bist, kannst du auch dem Tod ins Auge sehen. Alléluia. Jésus a affronté la mort. Genauso wie Jesus dem Tod ins Jésus Auge habite en toi. Jesus lebt in dir. Tu es capable d'affronter la Du mort. kannst auch dem Tod ins Auge Jésus sehen. n'a pas fui la mort. Jesus ist nicht C'est weggerannt même vor dem Jésus Tod, lui-même qui a attaqué la mort. sondern der Tod ist weggerannt vor Et Jesus. qui a causé la mort de la mort. Der Tod ist ihm nachgejagt und hat den Tod des Todes bewirkt. Alléluia. Amen. Nous sommes dans ce niveau-là. Wir sollten auch auf diesem Niveau Écoutez sein. mon frère, ma soeur, hört mir zu, à mein partir de Bruder. cette année, Von diesem sortez Jahr dans ce petit cage-là, dans cette fauteuil de la paix. Aus diesem Sofa der Angst und deinem kleinen Käfig. Alléluia. Zabulon Sebulon est un peuple qui affrontait la mort. war ein Volk, das dem Tod ins Auge sah. Et Naphtali, de Naphtali, même hauteur des champs de bataille. das auch nicht zurückwich vor der Schlacht. Ma Bible me dit ceci, In der Bibel steht, la guerre fut rapidement remportée. sie haben diesen Sieg schnell errungen. Si nous combattons avec Wenn Dieu, wir kämpfen mit Gott, nous remportons la victoire. werden wir auch Et schnell puis, den il y a un Sieg secret que vous devez davontragen. comprendre Denn ce dieses soir. Geheimnis möchte ich euch heute verraten. La situation peut durer, Die Situation mag andauern, mais le combat ne durera pas. aber der Kampf wird nicht lange sein.
Vous me comprenez? Versteht ihr? La situation peut se proclamer Dieu dans ta vie. Vielleicht kann diese Situation sich selbst zum Gott ernennen Mais in deinem Leben. un jour seulement, Es wird nur an einem einzigen Tag tu oublies tout ça. Dieu a fait ça. überwunden À un sein. temps, effectivement. Gott kann an einem Ça veut dire einzigen ce qui a Tag duré, c'est la situation, mais le combat en soi, c'est quelques heures. alles neu machen. Auch wenn diese Situation schon lange angedauert hat. Dieser Kampf, in dem Gott erscheint und die Rettung verschafft, wird kurz sein. Vous savez que les enfants d'Israël étaient en captif de ces bandits. Le plus gros là, c'est. Non, le Goliath. Wie die Kinder Israels 40 jours ou 45 jours. 40 Tage lang von Goliath eingeschüchtert waren. Mais David, il a pris pour quelques minutes, même pas 2 minutes. Aber der Kampf Davids gegen Goliath dauerte vielleicht C'est le combat le plus court de l'histoire. der kürzeste Kampf der Geschichte. Les captivités pendant 40 jours. 40 Tage lang war diese Situation der Einschüchterung. Mais le combat, Aber der Kampf des secondes. war eine Sache von Sekunden. C'est comme ça Dieu travaille. Genauso arbeitet Gott. La chose que tu cherches là, Also diese Sache da, die tu du l'auras dans une seconde. oder dieses Et Problem, c'est fini. du wirst innerhalb von Sekunden eine Lösung und ein siegreiches Ende haben. Alléluia. Amen. La Bible dit que Der Bibel les steht, deux hommes allaient se lier avec Déborah et la guerre fut rapidement remportée. die Männer schlossen sich Deborah an und der Sieg wurde schnell davongetragen. Et c'est une femme, Déborah, qui avait conduit Israël. Deborah war als Frau die Anführerin Israels. Mais il y a encore une autre femme, mais oh là là, c'est Und merveilleux. da gab es noch eine tolle Frau. Je ne sais pas combien de gens qui ne comprennent pas qu'une femme peut faire des choses extraordinaires. Also verstehe ich nicht, warum Leute nicht begreifen, dass natürlich Frauen auch solche außergewöhnlichen Dinge Une autre femme s'appelle Yael, femme de Yael. Herbé. Herbé. Jael, Elle donna le fameux coup final. die den letzten Todesstoß gab. Elle cloua Sisera. Sisera, lui, c'était le général d'armée. Sisera war der General der Armee. Jabet, tout son cœur était sur Sisera. Und Jabin vertraute diesem Mann über alles. Mais Yael Aber Jael la prend avec ses mains. ergriff ihn mit eigenen Händen. La Bible explique très bien. In der Bibel steht, Dans sa propre tente, in ihrem eigenen Zelt, avec un pied mit einem Fuß. à travers la tête. Général est KO. Also diese Frau brachte diesen Mann zu Boden und gab ihm einen mächtigen Stoß. Une femme a une puissance. Also eine gesalbte Frau ist sehr stark. Alléluia. Une femme a une Eine gesalbte puissance. Frau ist mächtig. Ce soir, je vais prier pour que vous soyez, toutes les femmes ici soient Will ouées. ich beten, dass alle Frauen hier gesalbt werden. Alléluia. Amen. Le feu de Dieu va tomber sur vous. Das Feuer Gottes wird auf euch fallen. Dieu a besoin de femmes Gott comme braucht Jaël Frauen wie Jael, pour finir avec Sisera. die auch mit Generälen fertig werden, kurzen Prozess machen. Alléluia. Amen. Mettant fin au déchaînement de son armée cananéenne. Dieser kanaanitischen Armee und ihrer Plünderung ein Ende. Ah, c'est merveilleux. Das ist wunderbar. Leur fête ce jour-là. Denn an diesem Tag nahm alles ein Ende. Mais spirituellement, Und geistlich. Zabulon, de ce peuple Zabulon et Népal sont morts sur les auteurs du champ de bataille pour Dieu. Cela veut dire qu'ils travaillaient pour Dieu jusqu'à leur dernier jour. Und Sebulon und Naphtali haben gekämpft für Gott bis zu ihrem Ende. Pour le royaume de Dieu. Für das Königreich Gottes. Je veux que tu te retires jamais du royaume de Dieu. Und ich möchte, dass du dich niemals zurückziehst vom Königreich Gottes. Jamais. Niemals. Rien n'est plus grave que de perdre le royaume de Dieu pour les choses de ce monde. Denn nichts ist schlimmer, als das Königreich Gottes zu verlieren für die Dinge dieser Welt. Écoutez, pour finir, Um zu schließen, il y a ce que je te donne. verrate ich dir noch ein Geheimnis. Jésus dit, Jesus sagte, celui qui aura perdu sa vie wer sein à Leben cause de verliert, lui, um seinetwillen, la wird retrouvera. es gewinnen. Sois fidèle jusqu'à la mort, Also sei treu bis in den Tod. et je te donnerai la couronne de vie. Und dann werde ich dir den Siegeskranz verleihen. Sois fidèle jusqu'à la mort, en d'autres termes. Il ne se dit pas que parce que quand tu vas mourir, Treu in den Tod, bis in den Tod. Damit meine ich nicht bis zu dem Tag, an dem du il y a stirbst. des choses que tu vois que ta vie est finie. Es gibt auch Dinge in deinem Leben, da N'abandonnez jamais ta deinem Leben foi. sei alles schon vorbei. Aber in solchen Zeiten sollst du deinen Glauben nicht verlieren. Jamais mourir spirituellement. Sollst du geistlich nicht sterben, Jusqu'à Jésus va venir. sondern an diesem Glauben festhalten, bis Jesus wiederkommt. Aucune autre chose
peut te ravir le royaume de Dieu. Und dann kann dir nichts das Königreich Gottes entreißen. Sois fidèle jusqu'à la mort. Sei treu bis in den Tod. Et la Bible dit que je te donnerai Ich werde la dir couronne de vie. den Siegeskranz, den Kranz des Lebens Il y geben. a de la noblesse dans cette sorte de mort. Und also, wenn wir auf diese Weise sterben, ist es ein ehrenvoller Tod. Écoutez mon frère, ma soeur, Also hört mir celui zu, qui aura gardé sa vie wer sein Leben la perdra. bewahren will, der wird es verlieren. Mais celui qui la perdra pour Christ, Aber wer es verliert für Das Christus, wäre. wird es gewinnen, wird es retten. ce soir, Heute Abend nous finissons avec Jabin et Sisera. also wollen wir heute schließen mit dieser Geschichte von Jabin und Sisera. Il y a deux personnes jusque-là qui restaient dans ta vie. Und da gibt es genauso zwei Personen, die immer noch in deinem Leben Je sais que tu sterben. avais déjà éliminé Pharaon, Vielleicht hast du den Pharao schon tu avais déjà éliminé Goliath, Goliath schon tu überwunden. avais déjà éliminé les Syriens, Du hast die Syrer schon überwunden. mais tu avais oublié qu'il y avait Jabin et Sisera. Es hat immer noch ein Jabin und ein Et ce Sisera. soir, nous allons enterrer Jabin et Sisera Die alle pour begraben, toujours. ein für alle Mal. Alléluia. Pour tout. Für immer. Ben, je t'écoute pas. Ach, ich höre nicht. Pour tout. Jour. Für immer. Si tu dis oui, Und wenn du sagst ja, si tu dis Amen, Amen. nous acclamons le Seigneur. Amen. Mettez-toi là où tu es, mettez-toi debout. Mets-toi debout. Steh auf. Du hast gehört, jetzt Wort. Du hast alles in deinen Augen. Jetzt ist die Zeit, dass du im Kämpfe rein. Diese Kämpfe ist nur du alleine. Nur du mit Gott. Ich weiß nicht, welche Dinge in deinem Leben drücke dich immer. Du gehst nie vor. Die Zeit, wo du willst vorgehen, die gleiche Dinge kommen. Wir haben gehört, du hast die Kraft Gottes. Ich bin auch da. Wir machen unsere Kraft zusammen. Das heute wir machen Ende mit der Spielerei von Jabin und Sisera. Du bist ein freier Mensch. Gott will das klar, dass du wirklich ein Leben im Erde vor Frieden und vor Freude haben. Amen. Nicht jeden Tag Traurigkeit, jeden Tag Angst, alles was du machst funktioniert immer nicht. Nein, das unsere Gott hat geschaffen, alles für uns, alles muss funktionieren. Jeder Kampf kommt, du bist eine Person, die gewinnen muss. Und Ehrlichkeit Gottes ist da. Sagte Papa, ich bin da. Heute ist meine Tage, wo ich will wirklich, dass ich eine Wunder erlebe in meinem Leben. Ich habe deine Worte gehört. Nicht nur gehört, habe ich diese Worte genommen, wahre Worte in meinem Leben. Lass diese Worte Gott in meinem Leben in Realität sein. Meine Brüder, meine Schwestern, Gottes Worte ist nicht eine Geschichte, wo ich komme, nicht hier immer erzählen und dein Leben endet nicht. Alle Dinge funktionieren nicht. Nein, das ist nicht diese Gott, was wir kommen hier zu predigen. Wir predigen einen lebendigen Gott, wo wir Worte hören und diese Worte wirklich Wunder tun in deinem Leben. Ich weiß nicht, welche Pharao war mit deinem Leben. Ich weiß nicht, welche Goliath war mit deinem Leben. Interessiert mich nicht. Du bist wie Jabulon und Nepal. Du hast die Kraft Gottes. Heute ist der Tag, dass du Ende machen mit Sisera und Jabin.